Tira ng short jumper, wala. Rebound mo. Hanya. Paso. Makiling. Dribble ball, nakakita ng kapasahan. Ipasa sa ring. Wala. Okay, di wala naka. Great na short. Number 30, Almendras. Yes. Wala. Number 25. Oh. Blind pa. Short. 8-2. Acero. Yeah. 1-2 fast break. Pasa ka number 25. Wow. Bigyan ka pa. Buhay pa mo. Hindi ko na ulit. Ay, wala. Makiling. Pasa ka. Oh. Yes! Bigyan na tres. Makiling. Ang pinipon sa pasyentes. Wala. Number 25. Oh. Ay. Uy. Uy. Timo Carollo. Dalang bola. Si Alfredo Bola. Si Buanga. Oops. Mira. Last 2 minutes. Ginagawa sa kalaban. Number 8. Apat sa isa. Layup sayang. Ito naman. Serrana. Gray shorts. Pasa number 8. Ay, sumobra. Iwan naman. Ito si Makiling. 3-5%. Pasa. Kinapay. 24 all. Number 8. Pasa sa 8. Seconds. 10 seconds. 9. 8. Tara. Tuloy na naman.